Çocukluk döneminde öksürük, acil ve çocuk polikliniklerinin sık başvurulan şikayet sebeplerinden bir tanesidir. Öksürük bir savunma mekanizmasıdır. Solunum yollarında bulunan herhangi bir yabancı maddeye karşı vücut savunma olarak öksürük refleksi ile kendisini ve dolayısıyla solunum yollarını korumaktadır. Öksürüğün belli sayılarda olması normal olmakla birlikte anormal derecede olan öksürüklerin sayısı fazla, balgamlı nitelikte olup ebeveynleri ve daha çok doktorları rahatsız etmektedir. Öksürük sebeplerine bakacak olursak, enfeksiyonlar, astım, reflü, alerjik öksürükler bu öksürük sebepleri içerisinde yer almaktadır. Enfeksiyonlar üst solunum yolları ve alt solunum yolları enfeksiyonları olarak sınıflandırılmaktadır. Her ikisinin de ayrı ayrı bulgu ve tedavileri mevcuttur. Üst solunum yolları enfeksiyonlarında öncelikle burun temizliğinin yapılması, burun tıkanıklığının açılması, eğer eşlik eden bir enfeksiyon varsa antibiyotik veya antiviral tedavinin verilmesi gerekmektedir. Alt solunum yolu enfeksiyonlarında hastaların alt solunum yollarında olan daralmalarının ve ödeminin açılabilmesi için buhar dediğimiz nebül tedavileri uygulanmaktadır. Astım öksürükleri ayrı bir öksürük grubu olup farklı tanı ve tedavileri mevcuttur. Astım öksürüklerinde özellikle koruyucu tedaviler ve inhaler tedaviler ön plandadır. Alerjik öksürüklere bakacak olursak, alerjik öksürükler özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında çok sık görülen öksürük grubudur. Alerjik öksürükler ilkbahar ve sonbahar aylarında sık görülen öksürüklerdendir. Alerjik öksürükler özellikle polen alerjilerine bağlı olarak sık görülmektedir. Polen alerjilerinden korunabilmek için bu dönemlerde özellikle sabah ve öğle saatlerinde dışarı çıkılmamalıdır. Rüzgarlı havalarda dışarı çıkılmamalıdır. Eğer dışarı çıkılmışsa eve dönüldüğünde kıyafetler değiştirilerek duş alınmalıdır. Bu şekilde kesin çözüm olmamakla birlikte koruyucu önlemleri eğer yerine getirebilirse hastalarımız şikayetlerini daha az ve hafif olarak atlatabilmektedirler. Öksürüğü olan hastaların ebeveynleri evlerde çocukların öksürükleri durumunda bazı önlemlere başvurmalıdırlar. Özellikle gece ilk yatınca ortaya çıkan öksürükler geniz akıntısı ve burun tıkanıklığına bağlı olduğundan dolayı çocukların burun temizliği düzenli bir şekilde yapılmalıdır. Burun tıkanıklıkları açılmalıdır. Oda havası yeterince nemlendirilmelidir. Oda havası aynı zamanda ısısı düşürülmelidir. Oda havasının ısısı düşürülmesi gerekmektedir. Metalik tarzda öksürükler, kurup tarzda öksürüklerde, eğer çocuklarda köpek havlar tarzı öksürükler varsa bu çocuklar geçici olarak kısa süreli soğuk bir ortama çıkarılmalıdır. Çocukların öksürükleri durumunda ebeveynler mutlaka bal, ıhlamur, ada çayı gibi meyve çayları vererek öksürüklerinin azalmasına yardımcı olabilirler. Bal çok iyi bir antioksidan maddedir. Ancak 1 yaş altında kesinlikle kullanılmamalıdır.